Ayan, oo. Yan guys. Ang ganda guys. Yan. Ito paliguan dito sa amin. Yan. Yan. Yan guys. Yan. Ang lalim na ng tubig guys. Yan o. Kawali Falls guys. Yakap Falls. At saka Haba-Haba Falls guys. Dito tayo oh. Ay di may tubig pala dito. Ayan oh. Ito guys. Paliguan. Yan. Pwede palang paliguan dyan. Sa mga bata. Pambata guys. Yan. Yan ang pambata. Ayun pang matanda guys. Nay, hawakan mo muna. Yan guys. Nandun pang matanda yan din. Ito guys. Kita mo yan guys. Yan. Guys. Yan. Wow, ganda guys. Yan. Yan guys. Ayan ang paliguan dito sa amin guys. Yan. Haba-Haba Falls. Yakap Falls. Kawali Falls. Yan guys. Yan guys. Bersado talaga yung tubig oh. Ayan. Ang ganda guys. Pero sa ngayon guys, hindi ka pwedeng lumangoy dyan. Iaanod ka guys. Kaya pag wala lang ulan guys, ganyan. Kailangan pala magawa tayo ng tulay dyan. Patawid. Ayan guys. Thank you for watching guys. Yan, ganyan kaganda dito sa Kawali Falls. Ganyan kaganda. Ayan. Ayan guys. Kawali Falls. Yan. Kawali Falls. Yan ang Kawali Falls.